Alors, Intisar vous dit, les provocations de ce régime sont aussi le signe de sa faiblesse. Il est en état d'agonie et probablement sa fin. Je suis d'accord, Madame Intisar, mais l'agonie, ça veut dire qu'il vit encore. أنا نقول لك باللي il est comateux. راهو sous appareillage. Et c'est pour ça que الشعب, il faut que الشعب الجزائري, il doit être conscient de ça. لازم يفهم باللي النظام هذا راهو comateux، راهو coma، راهو بالماشينات، حاكم الماشينات، تنحي la prise يموت. Exactement, Madame Intisar, on est d'accord avec vous, mais. Parfaitement. Mais plus que l'agonie. Il est sous, comment on dit, une vie assistée ولا. Sous respiration artificielle. Artificielle ولا conditionnée ولا. Alors, Madame Linda vous dit à propos de demain, le procès de Bouteflika. Dites-nous quelque chose. Le procès de qui? Est-ce que vous les avez vus, نتوما, في un procès? Est-ce qu'ils ont diffusé leur procès? Est-ce qu'ils ont diffusé les PV d'audition تاعهم؟ واش قالوا في l'instruction؟ واش من حبس راهم فيه؟ نعتوهم لنا في الحبس اسيدي، خرجوا لنا التصاور نتاعهم كيديروا la chaîne باش يروحوا ياكلوا، خرجوا لنا التصاور نتاعهم en tenue de prisonnier، خرجوا لنا التصاور نتاعهم réellement اسيدي. Procès de quoi? En plus يشرعوا فيهم على واحد. فهموني ال procès تاع واحد. Procès تاع 20 سنه نهب وتقتيل في الشعب الجزائري، اكثر من 20 سنه. Procès تاع واحد، تاع الملايير اللي راحت. الروس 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 وما ادراك ما الروس، خصص budget على 3 سنين 370 مليار دولار باش يحدث الروس كامله، يعني قريب une rénovation de la Russie كامله، قريب 10 millions kilomètres carrés. حنا كلاو 2000 مليار، 1000 مليار فوق الطابله و1000 تحتها كلاوها، مازالوا عندنا طرقات مكسرين. لا تحاسبوهم على هذه، نتبعوا ال procès هذا صح. لا كان تحاسبوهم على réunion داروها، كل كلاب في كلاب بنين كلاب، كلوا بعضكم الكلاب برك، c'est tout. كيما اويحيى شرعوه على واه دراهم la campagne électorale، شرعوه على l'imprimerie تاع الدراهم. علاش طبع الدراهم؟ علاش كسلنا؟ علاش هلك الجزائر؟ علاش ضربها في l'économie؟ شرعوه على الشركات الوطنيه اللي كسرها وباعها بالدينار symbolique، شرعوه على الامورات هذه، العمال نتاعنا مطيشين، شرعوه على l'SKD هذا والمونتاج نتاع الطوموبيلات، شرعوه على la surfacturation, les transferts de devises, les contrats, les marchés, les sociétés étrangères، على جيزي، على ميتال ستيل شرعوه. يحيى يفهمنا كيف ميتال ستيل دخل الحجار، كيف خرج، بقداه دخل وبقداه خرج، وكي دخل واش لقى وكي خرج واش خلاه. شرعوهم على les contrats تاع فيرفوس مع les compagnies étrangères، واش من وعدات شرات، واش صرا اسميدال et les produits azotés qu'elle commercialise، واش صرا فيهم. شرعوهم على البنوك، شرعوهم على les placements تاع دراهم الجزائر في الخارج. Ils ont placé quoi? واش شراو بيهم؟ عند من راهم؟ Combien ça nous rapporte, les bons de trésor? Combien ça nous rapporte? تبعوا سلميه سلميه اقوى من رصاصهم وتشوفوا وين تروحوا. والله الرصاص والله ما تشوفوه، بصح ملك الموت يوقف عند ريسانكم بكل، واحد يديه بال cancer، واحد بالرهج، واحد بالحليب، واحد بالسكر. Alors, M. Rachid, il vous dit, سي Rahmani, راهم داروا déjà le pacte à Rome, FIS, FFS, FLN, et ça n'a pas marché. À ton avis, cru تنجح en Algérie? يقول لك هاد la bande Al Capone لازمها القزوله. Je lis exactement ce qu'il y a écrit. انا معاك، لا كان تحوس على القزوله، انا من اصحاب القزوله، je suis d'accord, parce que انا الحريه تنتزع ولا تعطى. هاد الناس يفهموا بالدبوز، ما يفهموش بالهضره. كيما يقول لك الحر يفهم بالغمزه والعبد يفهم بالدبزه. هادو حمير، donc اضعف من العبيد. لكن le pacte اللي تهضر عليه تاع سانتيجيديو هذاك حكايه اخرى، هذيك احزاب سياسيه خلقت شغل الاتفاقيه باش تقدم ورقه الطريق للخروج من ازمه تاع هذاك الوقت. لكن le CRUA ماهوش حزب سياسي، le CRUA راهو لجنه ثوريه للوحده والعمل، العمل على استقلال الجزائر واقامه دوله القانون. ما عندوش برنامج سياسي. وما ننساوش حاجه، باللي الاحزاب السياسيه مهما كان اسمها وصفتها هذاك الوقت بكل مغلغله وبكل معمره بالعناصر اللي كانت ت rendre compte القوى واحده اخرى، الديارات، ما على باليش، اصحاب المصالح. كان له تجيبوا لنا les titres والفكاير هادو يخلعوا فينا. Ça y est كبرنا، دركا كبرنا. Alors, une question de Leïla, elle vous dit quand la pression ou le travail du CRUA commencera à l'étranger? À quand? Il commencera dans les prochains jours, après la publication de la feuille de route. La feuille de route que le CRUA va publier, c'est une feuille de route consensuelle qui permet une sortie de crise honorable pour tout le monde. C'est une main tendue, si vous voulez, à cette mafia pour clore le dossier et lancer l'Algérie vers de nouveaux horizons. Après le refus, le CRUA commencera à organiser la vraie résistance au niveau diplomatique, politique, international. Et aussi une offensive contre les multinationales et toutes les sociétés étrangères qui travaillent en Algérie. On va rencontrer toutes ces sociétés-là et envoyer des courriers à leurs actionnaires. Et s'ils ne comprennent pas, eh bien dans ces cas-là, on aura averti, on sera dans un processus révolutionnaire. Et le peuple a le droit de se défendre contre une mafia qui le dirige dans toute illégitimité. Ce pouvoir n'est pas légitime. Maintenant, les actions du CRUA, il faut qu'elles soient réellement des actions révolutionnaires interprétées au niveau international en tant que telles, et qu'il n'y ait pas d'amalgame avec d'autres institutions ou constitutions de groupes ou groupuscules. Ce n'est pas un groupe, c'est le peuple qui se révolte, qui se dote d'un pôle politique. Monsieur Rahmani, pour rire, hein, merci Alice Lol. Il vous dit قال لك تونس الشقيقة، ليبيا الشقيقة، فلسطين الشقيقة، وحنا حكمتنا الشقيقة. يعني excellent. Vraiment, elle est excellente. Elle est excellente. صح، حنا حكمتنا الشقيقة. Tout à fait. Tout à fait. Alors, Libya, c'est un autre problème. La Libye, رخصونا بنين الكلاب، رخصونا، باعوا الحيادية تاع الجزائر، باعوها بدراهم معدودات، باعوها ب certaine reconnaissance internationale pour le pantin qu'ils ont mis en qualité de président, le petit chef دايرة هذا. De toute façon خوانا حركة، وحنا قلنا justement هاد الناس ils sont à l'agonie كيما قالت مدام انتصار. انا نقول لها راهم sous respiration assistée، راهم موتى، الشعب برك مازال خايف من حاجه ما كانش. Exactement. D'ailleurs, monsieur, concernant la Libye, le commissaire à la paix, Smaïl Chergui, déplore l'insuffisance de la mobilisation internationale pour le Sahel. J'ai lu l'article. Il n'y a rien eu. شوف، la mobilisation internationale pour le Sahel، لازم نفهموا حاجه. حنا les الساحل في المنطقه تاعنا وما درنا والو. علاش تحوس l'international يدير؟ L'international ما يديرش. L'international راه يقلقوا الساحل، غدوه يجيب 4 5 بومبات كبار يطيشهم عليه، فايق القوه. حنا اللي في la zone تاعنا c'est nous كيما قلتها، ou c'est nous ou c'est eux. Je préfère que ça soit nous. C'est tout. Monsieur Rahmani, une question de Naïma Boumellah. Elle vous dit: le problème, c'est l'armée qui nous bloque. Pourquoi reste-t-elle fidèle au régime? واش دارت l'armée؟ L'armée في les casernes. Est-ce que vous avez testé l'armée pour dire qu'elle est fidèle au régime? Non, je pense qu'ils confondent entre l'armée technique et l'armée قيادة. أنا قلت لك راكم ماشيين بالخوف نتاع مجموعة جنرالات، والله العظيم نهار يجي الصح يهربوا كي الفيران. Comme des rats. كيما الفيران. راهم ما يرقدوش وخايفين من الشعب يهجم عليهم. Ils n'arrivent plus à dormir. على بالهم بلي الشعب كون يهجم عليهم، l'armée تدور عليهم، l'armée اللي مخوفتكم راح تدور عليهم، لانه الشعب هذا والجيش من ضمن الشعب. لا كان جيش انكشاري شريناه من تركيا، قولوا لي si c'est des janissaires، وانا ما على باليش قولوا لي، لا نقول لكم تاخذوا معاهم خطه اخرى، اجراءات اخرى. ما عنديش علاه انا نهضر على l'armée، l'armée مني وانا منها، donc على بالي وش هي l'armée. بصح جنرالات خونه.